Bundan 12 yıl элек Сибайдағы Октябрьдің 40 yıllığı исемендәге мәдәният йортына Хамар мәдәният институтын тамамлаган яшь белгес эшкә кайта. Ул яшь белгес бүгенге көндә 12 ел сәскә аткан Гөлдәр балалар халык биюләре ансамбле җитәкчесе булып китте. Рима Фитратовна Өмитбаева. Бұл исемде хәзер телевизор караучыларда яхшы беләләр. Бүген Рима Фитратовна Гөлдәр ансамбленең яңы биюләре, яңы гөлләмәләре менән безнең телестудияга кунакка килде. Менә һеҙҙең ел һайын береһенән-береһе матуррак дипломдар, исемдәр алаһығыҙ. Теге ниндидер туҡталып ҡалыу тигәнемә турһында уйлау да юҡ. Киреһенсә һеҙ репертуарҙы яңыртаһығыҙ, матур-матур яңы биюләр уйлап табаһығыҙ. Шул биюләргә тулдырыр өсөн ниндидер бер шишмә, ниндидер бер сығанак булырға тейеш бит инде. Һинең өсөн мына шундай ижад башы ҡайҙа булды? Һеҙ башҡорт халыҡ ижадына йыш мөрәжәғәт итәһегеҙ. Легендалар буйынса, йырҙар, йолалар буйынса биюләр һалаһығыҙ. Бигерәк тә халыҡтың балалар уйындары һеҙҙең биюләрҙә сағыла. Мәҫәлән, ҡабырсаҡтар һәм башҡалар. Бына шунда һин ана шул хәрәкәттәрҙе, шул биҙәктәрҙе нисек йыйҙың? Мин уҡыйымда, шунан уҡыйымда ошо образ башҡа килеп сыға бит инде. Шунан балаларға ҡарайым барам да, балалар бит инде үҙенсә аны балалар бигерәк матур күрәтәләр. Балаларға аңлатып ебәрәһең. Балаларға шул халыҡ көйҙәрен, бөтөн булған беҙҙең яҡ, Баймаҡ яғы бит инде. Төйәләҫ, ирәндек, бөтөн яҡ үҙебеҙҙең көйҙәрен тыңлатып ҡарайбыҙ. Балалар тыңлай. Матур-матур ниҙәргә алар күҙҙәрен асып ҡарайҙар, йырлармы, таҡмаҡлармы. Бына хәҙер беҙҙең ошо программа бирәк бит инде, таҡмаҡлар, йырлар. Балалар урыса уҡыһа, был балалар бигерәк, алар үҙебеҙҙең телебеҙгә өйрәнергә теләнеләр. Был балалар башҡорт боронғо көйҙәргә, беҙҙең йолаларға, беҙҙең ниҙәргә бик күп иғтибар итеп, тыңлап, урыса уҡыһалар да, беҙҙең ансамблдә башҡорт татарҙарына теге шөғөлләнмәй, урыҫтар да бар, аларҙа бик матур таҡмаҡларҙы ятлап, өйрәнеп, үҙҙәренең шул ерҙә, шул Сибай ирендек яғында тыуғас, аларға аларҙың тыуған иле. Алар да яраталар беҙҙең ижадына. Рима, бына Гөлзәр ансамбле биюҙәренә дер халыҡсанлыҡ хас тип әйттек бит инде. Шунан һуң һеҙҙең тәүге мәлдә күберәк хореографик композициялар, күмәк биюҙәр бар ине. Шунан һуң һинең ансамблеңә бөтә Сибай ҡалаһынан биергә теләгән балалар ағыла. 200-гә яҡын кеше шөғөлләнә бит инде. Төрлө бер нисә группа менән шөғөлләнәһегеҙ. Олар бит бөтәһе лә бейеү һәләте булған балалар түгел. Тимәк, һиңә оларҙың араһынан һәләтлерәктәрен, талантлыраҡтарын, үҙҙәрен айырым бейеүҙә күрәтә алырлыҡтарын һайлап алырға кәрәк була. Шунан һуң олар өсөн ниндәй бейеүҙәр һалаһың? Мин алар өсөн айырымыраҡ бейеү һалырға тырышам. Талантлы булған балалар беҙҙә бик күп. Мына мин 4 йәштән малай, Радик Ҡолоев тигән малай үҙе бер. Хәҙер балалар шул тиктән шөғөлләнергә күп киләләр. Шуңа күп булған өсөн конкурста тыуҙы бит инде. Беҙ йырлатып, бейтеп ҡарай балабыҙ уже. Шуңа күп килһәләр ҙә беҙ уже ҡарайбыҙ инде. Ниндәй балалар өсөн менә
сольный яңгыз биюләр һалдыгыз? Яңгыз биюен безнең малайлар безнең малайларга алар бит инде алар белән аерымрак эшләр кирәк. Малайларга тарих биюләре, ошо Тарихи батырдар биюләре. Батырдар биюләрен яраталар. Аларга аны һөйләп, аларның тарихтарын һөйләп, аларга тыңлатып, теге музыкаһын тыңлатып, алар яраталар. Алар мына Салковский, Маршрут, Форт Перовский дигән алар искитеп тыңлап, алар шуларга, шул батырларга охшарга тырышалар.